Тимофей Егорович Сметанин Саллаат ахтылҕана Кыратык нук гынан ыллым, түһээн Ленаны уонна кинини көрдүм. Төрөөбүт Сахам сирин ахтабын даҕаны, билигин инники кирбиигэ барабын. Халлаат дневнигиттэн Эн сахаҕын дуо? Кэпсээ Оо, хайдах кэрэний, үөрүүлээҕий, фроҥҥа саханы көрсөр, сахалыы тылынан саҥарар. Бу биһиги саха уолаттара, ыраах Лена уолаттара тыһыынчанан көһү чиэрэстээн кэлэн Европа хонуутугар киһи аймах өлөр өстөөҕүн, Ийэ дойдубутуттан ыраастыыр улуу охсуһуу буойуннара буоллубут. Бу биһиги Саха уолаттара сэбиэскэй дойду араас тылынан саҥарар араас омуктарын биир дьолго, биир сыалга түмүллүбүт тимир колоннатыгар холбостубут. Төрөөбүт норуоппут саха норуотун аатын босхолооччу, дьолу, олоҕу аҕалааччы аат быһыытынан охсуһуу уоттаах хонууларыгар босхоломмут куораттар улахан уулуссаларыгар хаамта Тарабыт: «Олоруҥ, сахалаар, кутаа тула, олоруҥ, сэһэргэһиэҕиҥ, олох, кэскил туһунан кэпсэтиэҕиҥ. Бу куударалаах бэстэр, бу дэхси кырдал, кинилэри биһиги босхолообуппут, бу куһуок сир иһин хааны, көлөһүнү тохпуппут буолбаат Уулаах балык, дьиэлээх баһылык курдук сананыҥ, сахалыы хойуу чэйдэ оргутуҥ. Бүгүн сынньалаҥ, сарсын охсуһуу, дэлэй былас сэһэҥнэ тэнитиҥ, ааспыты, баары, кэлэри кэпсэтиҥ. Саха уолаттара Улуу охсуһуу буойуннара, саалаах саха уола ханна-ханна тиийдэ, хас фронт учаастагын аайы саха аатын ааттатта. Киһи аймах дьылҕатын быһаарар улуу охсуһуу буойунун саха уола аан маҥнай буолла. Сүүстүү грамнаах флягаҕытын таһаарыҥ, сахалыы тыаһатаһан баран чук гыннаран кэбиһиэҕиҥ Эт-эппит сылайдаҕын, сүрэх-быар сылаанньыйдаҕын, тоҕо баҕас үчүгэйэй Бэҕэһээ уот анныгар охсуһууга сылдьыбыппыт, өлүү, олох мээчигэ буолбуппут, оттон билигин 100 грамм кэнниттэн хатан мохуорканы тардабыт, бу кэпсэтэ сытабыт. Санаа чэпчэки гынатыгар олордон көтөҕөр, көтүтэр, төрөөбүт сиригэр тиэрдэр. Оо, көрбүт киһи, көмүөлүн көтөҕөн эрэр күүрээннээх Лена эбэ ньуурун, хаампыт киһи сааскылыы сэргэхсийбит кини биэрэгин устун. Даа, биһиги өйдүүбүт, Өйдүүбүт эн биһигини хайдах атаарбыккын, тииттэр быыстарынан тиһэх сыдьаайыҥ, кынчаал биитин курдук кылбас гынан хаалбытын. Эн куоласкар ытабыл, соҥобул, ыар санаа музыкатын истибэтэхпит, эргиллибэт сырыыга букатыннаах, өлүү суолугар атаарар ийэ уулаах хараҕын эн ньуургар көрбөтөхпүт. Улуу дьыалаҕа оҕолорун атаарар хотун ийэ холку сэбэрэтин ылыммытыҥ, киэн туттар кэскиллээх ырыатын ыллаабытыҥ, чопчу, чопчу долгуннарыҥ тойуктана, ымаҥ-тырым долгуннарыҥ ырыалана сыппыттара. Оҕолорум, Ыччаттарым улуу суолга бараҕыт, Лена аатын хараардымаҥ, саалаахтан самнымаҥ, охтоохтон охтумаҥ, уруй-айхал! Улуу Лена ийэбит сылаас паарынан сыллаан ылбыта, уран чопчу долгун уостарынан уураан хаалбыта. Лена ийэбит алгыр намчы тойуктарын Атаарар нарын ырыаларын кэнниттэн чопчу, чопчу долгуттара логлоруттан дьирбии-дьирим долгуннара дьигиһийэн 9 баалын түһэрэн тоҕо кыынньан барбыта, 7 баалын түһэрэн сир биэтэнэ сыппыта, таас кыһамнарын кыһарыйан кычыгыраппыта, сир биэрэктэригэр тахсан сигирийэн ылбыта, буор боллохтору бурал-сарал ыспыта, кыынньар кыһыл баалынан кырыыламмыта. Сөрүүн тымныы паарынан сирдиргэччи тыыммыта, Лена ийэбит биһиэхэ ньиргиэрдээх ырыаны ыллаабыта. Мин курдук күүстээх буолуҥ, мин курдук уохтаах буолуҥ, көмүөлү көлбөрүтэр күүрээннээх күүһүнэн таастары дьалбарытар дьалхааннаах түөһүнэн өстөөҕү үүрүҥ, үйэ саас тухары үлтүрүтүҥ Итинник тыллары дохсун долгуттар туойбуттара, балкыырдаах бааллар ыллаабыттара. Даа, биһиги өйдүүбүт, Лена ийэбит хайдах атаарбытын. Саалаах саха уолун кулгааҕар кини долгуннара куруук куугунуур, саха уолун хараҕар кини унаар солко ньуура куруук суһумнуур. Оо, үчүгэйгин, кэрэҕин да, Лена, ама хайа саха эйигин ахтыбат, таптаабат буолуой? Эн биэрэккэр кини үөскээбитэ, улааппыта, эн биэрэккэр кини дьол, олох, таптал диэни өйдөөбүтэ буолбаат? Кинини эн киил эттээбитиҥ, кинини эн эрчимнээх сүрэхтээбитиҥ. «Ийэ дойду иһин» диэн командир хатан куолаһа атаакалыыр байыастар үрдүлэринэн тэнийэр, оччоҕо саха уолун хараҕар Лена көстөр, күөх биэрэк, олорбут дьиэтэ. Кыыс-дьахтар томтойор түөһүгэр уол оҕону күөрэччи көтөҕөн ылар, уһун хара суһуох долгуннара нүөл кыһыл уостара ити барыта Ийэ дойду. Ити иһин саха уола иннин диэки эрчимнээхтик барар, өстөөҕү буомнары үлтү хаамар, ити иһин кини ытар буулдьата сыыспат, анньар ыстыыга халтарыйбат. Ийэ дойду, Ийэ дойду таптала күүстээх даҕаны. Оо, кэрэ да, үтүө да Сахабыт сирэ! Оо, кыраһыабай да, күндү да киэҥ Ленабыт! Саха сиригэр элбэх ээ киһи ахтара-саныыра, соҕотох Лена суһумнуур сүүрүктээх унаар солко урсуна, кини баай дэлэр биэрэктэрэ саханы тардар, ыҥырар, ама хайа саха долгуйбакка саныаҕай театрга олоҥхону көрө олорорун, ама хайа саха сүрэҕэ дьырылаабакка өйдүөҕэй саха кыыһа кэрэ куолаһынан ыллаан дьырылата, көрөн-истэн тырымната турарын. Ама хайа саха кулгааҕыттан тахсыаҕай, ыскырыыпка сахалыы ырыаны санньытар, унаарытар, күүрдэр, көтөҕөр тыаһа ким умнуой, чанчыгын астара маҥхайбыт, саха музыкатын аҕатын имигэс илиилэрин, ырыа-тойук алыптаах чыычааҕа сүрэххэ киирэрин. Саха сирин үрүҥ көмүһүнэн кыыдамныыр, тыала суох тымныы кыһына, Саха сирин мутукчата, сибэккитэ, муҥутуур күннээх самаан күөх сайына ити барыта кэрэ, барыта күндү. Төрөөбүт дойду, төрөөбүт дойду таптала күүстээх даҕаны, ахтылҕана уохтаах даҕаны, төрөөбүт дойдубутугар эйиэхэ хаһан эргийэн тиийэбит? Хаспыт тиийэр Санаарҕаан санньыйар буолумаҥ сахалаар, сэриини, эрэйи бүтэр уһуга суох курдук санаамаҥ. Биһиги да олох олоруохпут, оҕо төрөтүөхпүт, биһиги да кэрэ киэһэлэри атаарыахпыт, түптээх нус-хас кэмнэри аһарыахпыт. Ама да билигин илбис дьиикэй аллараһын күлүүтүн истэрбит иһин, биһиги да кыыс дьэҥкэ күлүүтүн, Олох музыкатын сүүрүгүн истиэхпит, билиэхпит. Ама да билигин өлүк, буорах сытынан тыыннарбыт иһин биһиги да уһун хара суһуох сытын сыллыахпыт, сыһыы кырдал сытыы дыргыл сибэккитин арамаатынан тыыныахпыт. Олох күүтэр биһигини табаарыстар, дьоллоох олох, эн, кини, мин, биһиги Баҕарар олохпут, биһиги бары таптыыр олохпут. Кини көмүскэлигэр охсуһууга киирэбит, кини туһугар хааны көлөһүнү тоҕобут. Ол олох дьылҕата бу охсуһуу хонуутун уҥуоругар кини сүрэҕин кыымнара биһиги хас штурмалаан ылар куораттарбытыгар биһиги өстөөҕү кыайыахпыт. Фашист умаппыт уотун бэйэтин хаанынан умуруоруохпут, кыайыы кэнниттэн кэлэр кэрэ олоххо олоруохпут, Лена күөх биэрэктэрин көрүөхпүт, кыыс ырыатын истиэхпит, ол дьоллоох күҥҥэ биһиги тиийиэхпит, итиниэхэ биһиги эрэллээхпит. 1941 сыл ааспыта. Фашист ыраах туран уохтаах орудиелар уоттарын урусхалланыаҥ суоҕа. Таанкалар тимир тиһиликтэринэн тэбистэриэҥ суоҕа, бэл онно тулуйбуппут, бэл онно уот тимир дьулурҕанын туппуппут. Кырдьык, өттө кыайыаҕа диэн аан дойду этэр, үтүө өттө баһыйар диэн бар дьон баҕарар. Кырдьыктаах өттө төһөҕө да кыайар, кырдьыктаах өттүгэр сырдык күүс кыттыһар. Хара санаалаах төһөҕө да кыайтарар, улууну, кэрэни утарбыт төһөҕө да умсар. Кини иҥиирдээҕин да иһин, этин быыһа хараҥа дьыалатын чиэрбэтиттэн сытыйар. Биһиги өстөөҕү кыайыахпыт, дьоллоох күҥҥэ тиийиэхпит. Һэрии диэн һэрии, сэрии сиэртибэтэ уох буолбат. Баҕар биһигиттэн ким эмэ өлүө. Ол эрээри биһиги мээнэҕэ өлүөхпүт суоҕа. Биһиги хас тохтор таммах хааммыт уот буолан фашист уйатын уматыаҕа, өлүөххэ сатаммат, өрөгөйдүөххэ наада, өстөөҕү өлөрөн тыыннаах ордуохха наада. Ким урут туттубут саата эрдэ истэр эбээт, ким кыраҕытык кыҥаабыт сыалын табар эбээт. Саха уола куһаҕан сааһыт дуо? Саха уола сэрии дьыалатын куһаҕаннык билэр дуо? Суох, охсуһуу хонуутун дьуолааннарыттан куттанан уҥуоҕа салҕалаабыт саханы мин көрбөтөҕүм. Дубук-дабык туттан мүччүргэннээх мүнүүтэлэргэ түһэн биэрбит саханы мин билбэтэҕим. Хата хайҕаммыт, таптаммыт элбэх саханы билэбин, хорсуннар ааттарын куруук истэбин. Бэҕэһээ куораты ылыы кэнниттэн сахалар туйгуннук сэриилэһэллэр диэн батальон командира полк командирыгар эппитин истибитим. Сүрэхтиин үөрэбин. Мин тоҕо үөрбэт киэн туттубат буолуомуй? Мин сахабын эбээт. Ити иһин сахам норуотун таптыыбын, ити иһин сахам сирин ахтабын. Хара харахтаахпын, уһун суһуохтаахпын саныыбын, харахпын быһа симэн кинини көрөбүн. Эн ырааххар хайдах манна чугаскыный, мин эйигин бу курдук көрөбүн. Бу эн муннуҥ, бу эн иэдэстэриҥ, бу эн хара ньалака баттаҕыҥ санныгар. Суох бу курдук куһаҕан, эн суһуоххун түөскэ түһэрэриҥ үчүгэй, бу курдук. Бу манан түөһүҥ үрдүнэн намылыччы түһэрэриҥ. Окси, дьикти даҕаны. Билигин сэрии туһунан, өлүү туһунан кэпсэппиппит, политикаҕа тиийбиппит, онтон эмискэччи кыыс туһунан, таптал туһунан. Халлааттар, чэ буоллун, таптал, кыыс туһунан сэһэргэһиэҕин. Ким бастаан саҕалыырый? Миигин этэҕит? Тугу эһиэхэ кэпсиэмий? Мин халлааппын. Мин эмиэ ааспыт кэрэ күннэр, кэлэр кэскиллэр тустарынан үтүө санаанан тобураабыт сүрэхпин манньытабын, ахтылҕаммын таһаарабын. Билигин субу мүнүүтэҕэ ханна буолуой, мин хара харахтааҕым тугунан дьарыктанара буолуой, мин уһун суһуохтааҕым. Хайа эмэ хатыҥ төрдүгэр кинигэ ааҕа олороро буолуо дуу, эбэтэр тэһийбэтэхтии өрө тыына түннүккэ турара буолуо дуу. Суох, мин доҕорум оннук буолбатах. Бу кэмҥэ кини миэстэтэ онно буолбатах. Кини эмиэ сэриилэһэр. Мин ону истэбин, мин ону көрөбүн. Кини үлэ ортотугар, күүс үлэ. Оо, үчүгэйгин, кэрэҕин даҕаны манныккар, үлэлии сылдьаргар, дьэдьэн курдук тэтэрэн, сырдык сүүскэр ытыр-бытыр көлөһүннэнэн, эн көмүс курдук ырааскын, сыттык курдук сылааскын. Мин эйигин билэбин, эн тыыныыгын истэбин, эн эмиэ сылайаҕын, ардыгар аччыктыыгын, куйаастан буһаҕын, тымныыттан тоҥоҕун. Хайыахпытый Тулуйуохха наада. Сэрии эрэйин кыһалҕатын туораан күүтэр күммүтүгэр тиийиэхпит, сылаас харахпытын көрсүһүөхпүт. Эн тыылга туйгуннук үлэлээн, мин фроҥҥа хорсуннук сэриилэһэн, өһөгөйдөөх өстөөҕү кыайыахпыт, утаппыт олохпутун олоруохпут. Килиэп минньигэс куһуогун айахпар угабын, ону эн үлэҥ быйаҥа дии саныыбын. Баҕар эн туппут-хаппыт килиэпкин Украинаҕа нуучча уола, саллаат доҕорум минньигэстик ыстыы олороро буолуо. Баҕар ити кэмҥэ эмиэ бэйэтин кыыһын саныыра буолуо. Баҕар кини кыыһа үлэлээбит килиэбэ бу мин илиибэр буолуо. Бүтүн сэбиэскэй норуот үлэлиир. Биһиэхэ фроҥҥа анаан Айар, тутар, бүтүн Саха сирэ үлэлиир. Итини биһиги билэбит. Ол иһин биһиги автомаппыт хаһан да ботуруона суох буолбат. Ол иһин биһиги паёк килиэппит хаһан да быстыбат. Буускаларга снаряд куруук тиийэр. Походнай куукуналарга мин арыынан, сыанан чээлийэр. Маннык тыыллаах армияны кыайбаттар, маннык доҕордуу норуоту кыайбаттар. Биһиги өстөөҕү кыайыахпыт, сэрии бүтэн кыайыы кынаттаах, атын миинэн төрөөбүт Сахабыт сиригэр төннүөхпүт, кыраһыабай Лена мөлбөрөн кэрэ түөһүн көрүөхпүт, долгун, сүүрүк, чуораан хобо тойуктарын истиэхпит, уйгу көҥүл оҕо саас минньигэс мүөтүн утаппыт сүрэххэ дуоһуйа иһиэхпит. Биһиги билэбит, Лена илин баарын. Биһиги билэбит, ол эрээри кинини арҕаа баран булары. Биһиги билэбит, Ленаҕа сэбиэскэй ийэ дойдубут кэрэ куораттарын чиэрэстээн тиийэри. Биһиги билэбит, Лена биэрэктэрин көрөр иһин, охсуһуу хонууларын туораан уот тимир хабырыйсыыларын ардынан ааһарын. Берлиҥҥэ тиийдэххэ, Якутскай куоракка тиийиэхпит, Рейни туораатахха, Ленаны көрүөхпүт. Өскөтө саллаат кэмэн киирэр тимир халҕаһатын хараабынан ааттыыр буоллахха, ити хараап ууга буолбакка, өстөөх эрэ хааныгар устар оҥоһуулаах. Кини тохтобула суох дьулуруйан олох биэрэгэр биһигини тиэрдэрин наадатыгар өстөөх хара хаанын үрэх буола сүүрүгүрдэр гына тоҕуохха наада, өрүс буолан дэбилийэр гына. Сэриини олох икки биһикки, икки ардыбытыгар дьөлө ыстаммыт дириҥ аппа диэн ааттыыр буоллахха, кинини өстөөх эрэ этинэн, өстөөх эрэ өлүгүнэн толоруохха наада. Фашист эрэ уһун кылгас уҥуохтарын урусхалынан муосталаан, сэрии дьөллөрүппүт аппатын туораан тахсан, дьоллоох олоххо тиийиэхпит, эйэлээх кэми ситиһиэхпит. Ити иһин саха уола, өстөөҕү тыыннаах ыытыма, кыҥаабыт сыалгын сыыһыма. Олоххо ыҥырыы, тыыннаах буоларга ыҥырыы үчүгэйгэ үрдүк ырааска, сырдыкка ыҥырыы куруук кулгаахха барабаан буолан тыаһыыр, харахха эрэл сулуһа уотунан тырымныыр. Биһиги олохпут, биһиги дьолбут бу сэрии хайатын кэтэҕэр. Ол хайа буор да буолбатах, таастаах дьааҥы да буолбатах, ол фашистар. Үлтү сынньыҥ фашистары, тоҕус олоон сэрии хайатын, ол хайа кэтэҕэр Лена баар. Биһиги ол хайа кэтэҕэр Ийэ дойдубутугар көҥүл сылдьар тыыннаах буолар кынаты ылыахпыт. Оо, хайдах кэрэ буолуой төрөөбүт дойдуга төннөр, күүтүспүт көрсүһүүлэр түөстэрэ итии да буолуо, умсугуспут уостар уураһыылара уохтаах да буолуо. Санаан көрүүй, хайдах айанныаҥый аан бастаан Ленаны хайдах харахтыаҥый? Хайдах курдук киэҥ Лена оҕотун көрсөр үөрбүт-көппүт ийэ курдук, доҕорун көрсөр кыыс-дьахтар курдук дьураа долгун дьууппаланан, кутуу долгун куопталанан, эҥэрдэригэр тахсан эҕэрдэ Эҕэрдэлии көрсүөй, биэрэктэригэр тахсан бирибиэттии көрсүөй, онтон Лена сылаас сымнаҕас түөһүгэр хайдах эйигин бигээн, таптаан ахтылҕаҥҥын таһаарыай? Дьиэҕэр хайдах тиийиэҥий? Ааҥҥын хайдах аһан киириэҥий? Аан маҥнай туох диэн кэпсэтиэҥий? Арааһынайдаан баҕарабыт, ким күнүс тиийэргэ, ким түүн тиийэргэ, оттон мин бэйэм сэкириэппин эттэхпинэ, киэһэ хойутаан тиийиэҕим. Түүҥҥү түннүгү оргууй аҕай тоҥсуйан тобугуратыаҕым, онно кимий диэн ыйытыахтара, фронтан саллаат кэллэ диэҕим. Онтон туох буолуой? Тыл кырааската тиийбэт итини эрдэттэн этэргэ, арай аҥардас саҥата суох санаа эрэ минньигэһэ таайар сүрэххэ. Ол кимий? Командир. Командир иһэр, ити аата инникки барабыт. Бүгүн сынньалаҥ диэбиппит охсуһууну сарсын күүппүппүт, оттон билигин охсуһуу хонуутугар киирэбит. Саллаат олоҕо хайыахпытый, тулуйуохха наада, кыайыы охсуһуута суох кэлбэт. Чэйиҥ сахалаар, сааҕытын ылыҥ. Баҕар эмиэ көрсүһүөхпүт, сүрэхтэн сэһэммитин ситэриэхпит, өстөөхтүүн көрсүһүүгэ эрэттэр, Ленаҕытын умнар буолаайаҕыт.